Mersi Daniel, pa Daniela. Mersi tou kamarad ki prezan, Morisienn, Morisien, Rodriguez, Rodrige, Agaleenn, Agaleen, nou bann kamarad exile de Diego Garcia e tou ladiaspora, bonswar. Li fer mwa enn gran plezir pou intervenir 2 an de swit avek enn rapor ki nou'nn pibliye, ki pou kontign pibliye. Me li fer mwa gran plezir parski letan nou pe zwenn tou lekip ki la, bann kamarad de Ver Fraternel, bann kamarad de, nou kamarad de Nando Bodha, Rassemblement Mauricien, nou bann kamarad a Paris, bann kamarad de Ralliement pour la Patrie, tou bann lezot kamarad ki pe zwenn avek nou, tou bann individi osi. Li fer nou gran plezir. Kifer li fer nou gran plezir? Parski sa semenn la, nou trouv ki bann travay ki pe fer de refleksion, bann travay de manifestasion ki pe fer parski nou krwar dan sa bann lide ki nou pe lager, bann reynion ki pe fer e bann reynion lavarang ki pe kontigne, setadir bann reynion kot bann dimoun pe port so fri. Nou pran li avek pinset ki bizin, me selman, bann observater lor la dakor, nou zwenn bann observater, le NSS, servis sekre, e ki nou'nn gagn rapor, inn tir enn sondaz kot li donn 22% MSM, kot li donn 19% lalians ki Ramgoolam inn fer avek MMM diminie e PMSD diminie a 19%, e li donn Linion Moris an trwaziem pozision a 17%. Zot konn nou, nou pa satisfe avek sa, non. Nou, nou kone ki nou pou ena travay. 10% se lezindesi, 9% se Reform Party, e donk nou, seki mo pe dir bann kamarad, enn lekip ki finn zwenn le 2 septam ki nou pran nesans antan ke Linion Moris, dan bien vit letan, nou trouv nou a 17% selon ki NSS e so sondaz, pa sa kantite mal la, parski nou swiv zot sondaz dan plizier eleksion, me pa seki parfwa zot dir Premie Minis, parski Premie Minis pa kontan tann sondaz ki napa favorab a li. Li fer nou plezir parski bann kamarad kone sa tip de kolok, de reynion, de forum ki pe live, se pa lapremier fwa ki nou fer li. E se pa ladernie fwa. Sa lane la mem, nou bliye lane dernier, 15 septam, ki bizin vinn enn dat, 15 septam pou lademokrasi, parey kouma bann gran dat ki nou koze kouma le 1er me. Sa dat la, li pou res istorik, me nou organiz lezot zafer. Nou ti organiz 6 semenn de sela avek kamarad ansien DPP ki ti koz lor kot leta de drwa inn arive, kot laliberte, lademokrasi, laprosedir o kriminel ete. Sete lansien DPP, Satyajit Boolell. Nou pe fer zordi isi, dimans, nou pou le 17 septam, e tou kamarad ki isi, ki bann manm de Linion Moris, atraver zot diferan parti, invite a 10 er a lotel Saint Georges, a lari Saint Georges, vizavi lanbasad de Frans, kot nou pou ena enn kamarad dan lot parti ki pe invite pou fer enn refleksion, partaz so refleksion lor Lafrik kot ete aktielman e osi Losean Indien. Parski li inportan ki nou get lesoz pli gran, ki nou get li zis dan form kat kwin Moris. Nou pou ena le 29 septam osi, avan nou vinn lor lefon, 29 septam, nou pou ena Jacques Panglose ki pou fer enn intervansion lor so 50, preski 50 an o baro e so lexperyans lor le drwa kriminel, ki reform bizin fer dan le drwa kriminel. Donk, seki mo pe rod dir bann kamarad zordi, sa travay de refleksion, sa travay de terin, sa travay de bann manifestasion de sansibilizasion ki met noumem an danze, napa kapav pa donn so fri. E so fri kler. Enn semenn de sela, 10 zour, nespa, Raouf? 10 zour de sela, koup frin dan vann Raouf, ki ti kapav touy Raouf, ti kapav, parski mwa avek Raouf dan aswar, ti kapav touy nou toulede fasilman. E lapolis depi zordi pa ankor fer nanye. E pourtan, nou'nn koz li piblikman dan enn konferans de pres. Vol ki finn pase kot nou kamarad Dave Sanassi a Rose Hill, kot inn kokin tou, Mathieu temwin kantite inn kokin, nou ena so fim. Lapolis konn kisannla, kone bann foto, ena CCTV footage, kat lanket finn done, SOCO finn vini, CID Rose Hill, komiser de polis kone, e zordi, zero. Depi zordi la, aler ki mo pe koz ar zot, zero. Demin dan konferans de pres, nou pou donn plis detay. Donk, nou vinn lor rapor la, pou pa perdi letan. Le rapor, ala li la. Ou kone dan Moris, atraver lemond dayer, nou koz enn zafer ki inportan. Nou koz lodit bann sif, nou koz lodit ki'nn gagne, ki'nn perdi, me nou pa tann dir lodit pou lademokrasi. Pa tann okenn pei, bien tigit pei, ki dir, me si mo get nou leta de lademokrasi, liberte, leta de drwa, kot ete? E enn dan bann premie zafer ki nou tou tom dakor, se ki sak lane, le minis de Lazistis dan gouvernman Linion Moris, li pou ena le devwar, apre konsiltasion for atraver lepei, avek le diferan instans, avek bann parti ki dan parlman, bann parti andeor parlman, bann ONG, bann sindika, nou bann kamarad dan diaspora partou, pou tir enn rapor lane apre lane. Kouma nou apel nou kontan lademokrasi, me nou pa dir nanye, nou pa fer nanye pou amelior li. E nou koz li zis kan li pe eleksion, lerla nou dir demokrasi, demokrasi, me travay la pa fer. Donk, seki dan sa rapor zordi la, e kamarad Nando inn koz avek lekip ki ti pe travay sa, nou'nn koordone, nou'nn prepar li, nou ti pou ena preske enn dizenn de paz lor koripsion. Me selman nou pa pe pran koripsion parski ler nou gete, kan ena pou ekrir lor koripsion. Par exanp, kan zot trouv sa bann eleman de MCIT, ladan enn inn maye, Linion Moris fini dir sa, inpe letan, plis ki 12 semenn, letan nou ti pe tir lor MCIT, nou ti pe dir ena bann voler dan MCIT, bann ki pran bribe dan striking team, pardon, ena bann voler. Nou'nn dir ki, e zordi mem mo'nn zwenn bann manm de l'ICAC, e mo'nn dir zot pou bizin fouy dan zot bann avwar e pou ena par milion dan enn tigit moman. Donk, li bon nou dir li parski ena sertin dimoun dan lapres fer koumadir zot pa tann nou kan zot koze, pou dip so garson, kan pe fer bann emision, zot pe koz, zot invit de lezot dimoun pou koze, alor se nou, an plin desam lane dernier, kan tou dimoun, tou parti politik tradisionel inn al dormi, nou, nou ti fer konferans de pres e nou ti inform dimoun ki vwala ki pe arive, e apre sa, DPP inn fer zordi lapel kont sa desizion de seki nou apel Komision de Prerogative of Mercy. Donk, nou get enn pe le rapor, parski se rapor, seki nou dimann lapres, nou dimann bann kamarad pou etidie li, pou get li apre. Me zot bizin pa get rapor la an izolasion avek premie rapor. Bizin get rapor 82, bizin get rapor 23, parski seki nou met dan rapor 22, pa neseserman nou'nn repet li dan 23. Les mo dir zot sertenn soz pou zot kone. Eski zot kone ki dan Moris ena omwin 10 dimoun ki ferme 23 erdtan edmi lor 24 dan prizon? Zot ferme, ena bann prizonie. Ena bann dimoun ki'nn arete, ki se swa pou murder, ki se swa pou viol, ki se swa pou viol zanfan, ki se swa pou ladrog, trafikan de drog par milion, zot arete. Me ena enn dizenn dimoun ki zot, zot pe ferme sou Jugnauth 23 erdtan edmi lor 24. Savedir li gagn zis 30 minit pou get lalimier. E la, si, parfwa pa gagn sa sans la. Me bann dimoun dir, me ki ena pou fer la? Kot nou sorti, kot nou vini, lor demokrasi, 23 erdtan edmi lor 24. Sa repons ki mo pou donn zot la, sa bann informasion ki mo pou donn zot la, pou fer zot konpran seki Nando inn dir, kot nou'nn vini dan sa lot, koumadir, diktatir, otokrasi ki nou'nn vini la, kot pouvwar santre dan lame dimoun, ki'nn fini panse ki nou tou ki la, koumadir, plastisinn dan so lame, zot pou konpran. Trwa dimoun ladan, touletrwa trafikan de drog. Me kifer trwa parmi otan de trafikan de drog ki ferme 23 erdtan edmi par 24, e ki zame personn dan sa 23, dan sa trwa dimoun, dan 10 ki mo pou site la, zame inn sey sove? Zame inn sey, koumadir, pa kasiet, sove, pa vinn lakour, zot pe pirz zot santans. Kifer? Premierman, nou pran enn gran trafikan ki'nn kondane, Viren. Me kifer Viren ferme, avan li pa ti ferm 24 lor 24, aster li ferm kanmem 3 er tan edmi la, zot kone sa. Zour letan pa bon, pa large ditou. Se parski, devan lakomision de drog de Lam Shang Leen, li ekrir Lam Shang Leen, li dir, "Mo ena pou denons kouma Jugnauth, laktiel Premie Minis, so fami, mo pa kontan dir li, so zanfan dan ladrog." Apre, pou tann enn kantite kiksoz apre. Me sa lepok li dir sa, tou dimoun dir, li pe batine, enn fou, e Lam Shang Leen dir, "Mo pa pou apel limem." Enn komiser ki peye par Leta avek tax pou kone ki deroule dan ladrog, ou gagn enn de be pli gran pe dir, "Mo anvi koze," ou dir li, "Pa vini, pa vini, mo garson." Deziem, nou gagn Siddick Islam. Siddick Islam ferme 23 er tan edmi lor 24, kifer? Parski li vinn denons devan Lam Shang Leen, li dir ki Apadou, ki komiser de prizon, ki inn dir li pran lanat pou met dan manze sertin trafikan. Setadir bann konpetiter, eliminn sertin dimoun. Ebe, Lam Shang Leen, Misie Teo dir li, "Be, eski ou ena ladrog ou pe koze? Eski ou ena li?" Li dir, "Be, eski mo pa pou gagn nanye, mo donn ou, eski mo pou et proteze?" Bann la dir li, "Pena, pa gagn traka, lotann tou ti prezan." Li donn lanat, li transfere e ferme 23 er tan edmi depi enn semenn, fele inn fer demars, momem, Dokter Bunwaree, parski bizin fer operasion leker avek li. Kifer li ferme ankor? Parski inn denons Apadou, inn dir, vwala ki tranzaksion. Enn lot dimoun apel Dayal, li osi li ferme 23 er tan edmi, inn gagn so laz, li ki linn denonse, linn denons sertin dimoun ki pros di MSM, ki pros de sertin minis, e kouma linn denons zot, zot inn gard li 23 er tan edmi lor 24. E dan Moris sa, problem ladrog enn gran problem, me selman dan tou konba, si ou gagn bann dimoun ki pe vinn donn ou informasion e pe kontign kraz zot prizon, ou pena nanye a perdi. Donk, ki dir ou, si ou koz kont sertin dimoun lor trafik de drog, ou tase. Donk, leta de demokrasi depandan, zordi pena demokrasi parski Leta fer seki li le. Se pou sa ki nou donn zot sa ransegnman la, pou fer dimoun konpran ki informasion la. Nou met li nwar sir blan, nou donn detay ladan. Li grav, bann kamarad. Tre, tre grav. E zordi la, nou get le sistem ki pe vini, eski ena demokrasi? Nou bizin dir non. Eski ena liberte? Sa laper ki pe pase dan Moris la, personn pa kapav dir ki pena laper, enn laper terib ki pe deroule dan nou pei. Mwa pou vinn lor fundamental rights, mo vinn lor premie pwin ki mo ena koze, mo al vit, territorial integrity of the Republic of Mauritius. Setadir nou bizin get Moris, Rodrig, nou bizin get Agalega, nou bizin get Diego, nou bizin osi get Tromelin. Or, ler nou gete, lor Agalega, le nor d'Agalega, kouma kamarad Ivor inn dir, fini gagn beze. Pena zis sa, isi kouyon noumem. Nor Agalega, Agalega inn fini, pa pou regagne osito sa. Fini sa. Dousma, dousma, nou kontan Lenn, pena personn pli kontan Lenn ki nou isi. Me selman, nou kontan Lenn de Gandhi, nou kontan Lenn de la non-violans, nou kontan Lenn ki pronn lape, nou kontan Lenn ki koz enn limanite, enn fitir. Sa Lenn ki nou kontan. Me zordi, seki pe koze, inn koup sa terin la, e nou Premie Minis, kamarad Ivor inn dir, dan le tanp de la demokrasi, dan le sipozeman tanp de la demokrasi, me pena enn kestion gagne. E ou kone, dan nou rapor, nou dir kareman ki inn fer laba. Deep sea port capable of accommodating destroyers and frigates. Deziem, airbase de 3 kilomet. Trwaziem, facilities suitable for fighter jets. Katriem, naval surveillance like P1, P81. E ekout bien, barracks for 3000 solda. E refueling facilities. Si Lasinn gagn lager dan enn lager, se enn dan bann zafer li pou atake. Napa anbet noumem. Le danze gran. E nou, nou pe partisip dan sa danze la. Sesel si ti fer enn lakor. Me Sesel, so Premie Minis, Ramkalawan, osito kouma vini, linn rey sa lakor la. E kifer pa pe koz sa lakor la? Parski Ramgoolam enn kapon. Li per, panga li dir si nou bizin pa fer baz, li dir pa pou gagn vot pou eleksion. Bérenger pli kapon ankor parski li enn move kapon, parski Bérenger vann bann prinsip. Parski li, li bizin per panga gagn enn bann dimoun ankoler akoz pe dir, rann sa plas la bizin pa fer, pa kapav. Me Xavier pa koz nanye, li. De tout fason, li pa koz nanye. E donk, nou, Linion Moris, nou ena kouraz pou dir lesoz, parski la, nou perdi le nor d'Agalega, e ki dir perdi le nor d'Agalega, perdi osi parski bann Coast Guard. Mo donn zot enn lexanp. Bann Coast Guard pa kapav rant sa plas dan le nor la, nepli les personn, mem bato morisien pa rantre. Mem Coast Guard pa rantre. Donk, nou dan enn tandans krwar ki lesoz, nou anvi krwar sertenn soz, me le teritorie, seki nou apel lintegrite teritorial, inn tase. Nou ena Tromelin, Tromelin ti pe ariv enn lakor, lakor pa finn fer, parski an Frans, sertin dir zot pou perdi zot teritwar, e si baz lor seki Moris pou dir, ena lezil epars e ot, li pou ena enn gro problem, e sa lespri de kozesion ki ti pe koze la, inn fini. E Tromelin, enn lot parti ki inportan avek Tromelin, e ti ena enn bato, L'Utile, e kot bann, se pandan Larevolision Fransez, Larevolision Fransez ti aboli lesklavaz, e sa bato la mem ki al kraze, e sa bato la, ariv enn moman done, li ti vinn enn sinbol. Ena, dernieman, ti rod, ena dimoun fer expozision lor la an Frans. E dan sa lexpozision la, zot ti rod dir ki pou bizin met enn sinbol, swit a bann lartik, enn trak ki ti ekrir par Condorcet pandan Larevolision Fransez, e pou fer enn moniman, me omwin sa osi, Lafrans pankor aksepte. Ou kone, avan nou al lor lezot, li bon mo dir zot ankor mintnan, eski zot kone, mo poz kestion dan nou rapor, nou dir, eski ou kone ki ena 60 poursan, mo retourn lor enn tem ki mo fek dir, zis pou fer zot kone kot nou ete dan nou pei, 60 poursan de nou, ben, 60 prizonie, pardon, plis ki 70 an. E zot bizin ena enn dimoun akote zot toutlong lazourne pou ed zot pou zot marse. E bann sif ki ena. Eski nou kone ki 60 mintnan poursan de nou prizonie, pa mwa ki pe dir li, bann diferan rapor osi inn dir li, 60 poursan de bann prizonie pou lemoman an rimann pandan 3 an. Pankor zize pandan 3 an. Pa mem gagn kosion pandan 3 an. E ladan enn kantite apre pou et akite. E kan zot finn akite, zot pa pou kapav pourswiv Leta, parski zot bizin pourswiv Leta dan sa laps de 2 an la. E nou, Linion Moris, se bann zafer ki nou pou sanze, kapav sanz vit sa, se bann cashless reforms. E zot kone, pou pran lexanp Lenn, tou dimoun, Lenn, mazistra la ou ziz la, li pa kone komie tan ou'nn fer dan rimann. Li donn ou santans, si ou'nn fer 3 an, li donn ou santans 1 an, anplas li kalkil sa 2 an la, komie larzan bizin konpans sa dimoun la. Pa bizin al fer kes ankor. Ou'nn res 2 an, pa ti bizin res 2 an, ou'nn res 1 an, 1 an ki ou kondanasion, 2 an ou reste, 2 an, si bizin donn ou 500 000 roupi pou larzan Lenn, donn ou 500 000 roupi, se le mazistra ki donn ou toutswit. Nou'nn dir osi, eski ou kone lamem la, ki nou ena 15 prizonie ki Brown Sequard. E dan Brown Sequard, ena enn seksion pou lopital, e kot ena ansiene avek bann lasenn depi zot laba. E personn pa le kone. Personn pa le konpran. E Brown Sequard, se enn lie osi, kouma pe tret bann kamarad ki soufer de bann malad mantal, pe tret zot ankor enn fwa san, kouma nou kapav dir sa, bann drwa ki pa imin ditou. Mintnan, nou donn zot enn sif, nou koz prizonie, bann kamarad dir mwa prizonie, ala nou vini. Pou dilo mintnan, 20 000 Morisien pena akse dilo potab. Me kan dir sa mem sif la, Tou bann dimoun paret soke. 20 000 Morisien pena, e dan Porlwi, si ou fer lor fobour Porlwi, si ou mars avek Ivor, ou mars ou ninport kisannla, ou mars ek Nazlin, ou mars avek bann kamarad ki pe travay avek bann dimoun dan nimero 2, pou al trouve ki enn seri dimoun pena delo dan nimero 2, dan nimero 3, dan nimero 4, pena delo, e enn parti dan nimero 1, setadir kot ti ena, kot le gran minis Obeegadoo ti kraz lakaz bann dimoun dan peryod Covid. Donk, nou ena enn lot problem, ena 30 000 dimoun pena akse a elektrisite. 30 000 zanfan, 30 000, pardon, parmi ladan ena zanfan, ena zanfan pena kouran ditou. Sa bann zanfan la, kouma pou aprann, kouma pou ekrir, e zot pe res dan bann maray, dan bann lakaz. E ankor enn fwa, Ivor, semenn dernie, mo krwar lindi, Ivor, nou ti pe ena enn reynion, non, mardi, Ivor, e Ivor vinn get nou, e li dir mwa ena 200 dimoun dan Porlwi la, akote la, ki pena akse a kouran ditou. E sa 200 dimoun la, kone ki pou arive apre la? Enn mwa avan eleksion, pou donn zot kouran. E pou rekoupe apre. Pou donn kouran, e bann dimoun dir, "Aster korek, top sa, Pravin." Me la, personn pa le kone ki ena dimoun pena kouran. Ou kone, si nou gagn enn siklonn dan kalib Carol, 28 fevriye 1960, Gervaise, 4, 5 fevriye 1975, 20 000 lakaz pou kraze dan Moris. Pa fit. Dimoun dir mwa kot sa, be nek al inpe, ouver ou lizie si ou anvi trouve. Parski le Premie Minis, li ale, li al, pa trouv nanye, gos drwat, salte par isi, salte par laba, lalimier pa, li pa trouv nanye, li ale mem, li mem pa zis pitay mem, li. Premie Minis la. La li gete si pa Modi kapav donn enn pitay lor Agalega, nou rezet sa dan lamone isi, ouswa enn pitay lor Diego, nou rezet sa, li gagn eleksion, samem. E bann ki fer lopozision inikman par fer enn konferans de pres sak semenn, zot pli pa konpran ki pe deroule, ouswa pa le konpran ki pe deroule. Donk, eski zot kone ki pena, preske pena, okenn nouvo koup dan zot premie lane ki kapav koumans rann zot, ena zot prop lakaz? Zis dan sa bann 20% la o ris la. Tou sa dan demokrasi, right to housing, nou pe sey koz li dan sa bann form la. Elderly persons, 6000 dimoun res tousel dan Moris, dan bann maray. E Nando e lezot kamarad inn koz lasolitid. Nou tousel inn koz sa problem la. Nou tousel inn koz bien efas larm. Seki nou pe koze la, la kamarad, pou donn kouran, pou donn sa. Me pa bann larzan ki koz par miliar la. Parski la, si koumadir ti kapav donn dimoun kouran, sa bann dimoun ki nou dir, konbien dimoun kapav gagn kouran, konbien dimoun kapav gagn delo dan Moris, e si ti ena biznes ladan, si ti ena miliar, e si ti ena komision ladan, ti pou fini gagne. Donk, seki nou pe dir, bann kamarad, li inportan pou nou konpran seki pe deroule. Lor eleksion, lor eleksion, nou vinn inportan ki pou eleksion, nou reget li net kouma pe organize. Nou pe koz lorganizasion. Zot tou inn koz bann sif lor eleksion, nouvo sif ki fini koze. Me selman zot tou anmemtan inn per pou kritik sertin dimoun. Kifer? Parski dan tou ena enn dinamik a Moris kominal. Dan zot lespri, pangar mo kritik X, li pou kominal, ki alafin, pouritir kontign reste. Alafin, tou seki pa bon kontigne, me nou fer konsesion parski pangar ena problem. Me nou bizin reflesi an term ke terien, pa reflesi an term, koumadir, si nou dir sa pou anpes lot, lot kote, bann prinsip demokratik gagn tase. Malgre inn fer tousala lor eleksion, eski nou kone ki computer room vremem pou ale? Eski nou kone vremem si pa aswar pou konte ouswa pa pou konte? Eski nou kone kisannla pou al kit bann transfer, bann biltin de vot? Li ankor parey, zot trouv li dan nou rapor e nou donn detay. Local government elections, se nou, Nando, ki nou koumans met kes. Bann premie reynion avek lopozision, e li bon konn sa, nou ti invit Parti Travayis, nou ti invit MMM, nou ti invit PMSD, lor local government, pou met enn sel kes lakour. Zot dir nou wi, apre zot sove. E zot pa kapav vinn koz napa zordi. Zot pa sinser dan zot konba. Lor local government, nou, nou pran langazman ki le drwa local government pou vinn enn drwa konstitisionel e pa pou kapav touse. Donk, mo vinn enn lot, sa mo pe fer enn dan lot pou bann dimoun, tout enn seri de paz lor torture. Nou pe koz torture e nou pou dir bann kamarad lir li, se parski ladan ena tout sort kalite form de torture ki ena dan Moris. Les mo dir ou inpe seki ena, parski ena dimoun pa kone. Ena dan Moris seki nou apel sensory deprivation. Zot anpes twa, to perdi gou a tou zafer. To nepli kone. Ena enn lot, apel, seki zot apel, expoz enn dimoun a lalimier for pandan tou letan, met li touni, met delo lor li, pa bat li. Met li touni, si enn misie, bann madam polisie ki vinn rann li vizit, dir li tou sort kalite fraz, ti kantann terib, la gete, ha. Li touni la. Pa bizin per, gayar, pa to touni. Non. Hein. Donk, finn ena a Moris, nou ena food deprivation, nou ena water deprivation. Dan Labastir, zot koup delo, setadir dan selil la, parski bann dimoun la ferme, e dimoun la kondane a pran delo sal. La Convention Against Torture vizit Moris, Convention Against Torture vizit Moris, e Convention Against Torture dimann lafermtir de Labastir. Pa nou, la Convention dimann lafermtir de Labastir. Nou ena Moris, ankor enn fwa, sleep deprivation, anpes ou dormi. Kisannla parmi nou kapav dormi, pa dormi, sorry, pou plis ki 48 er? Apre 48 er, ou vinn dan lame, ou vinn kalamindas. Ou aksepte pou signe, ou aksepte pou fer seki bannla, seki ou anvi. Ena head shaving a Moris. Ou rant dan prizon, bannla raz ou latet, e kan inn raz ou latet, si ou enn rasta, par exanp, tou ou seve, tou ou drwa, mem parey o nivo de Sikh, ou perdi sa prestans, ou perdi ou dignite. Mock execution existe, white torture, e nou donn repons, nou donn seki ena lor sa issue la avek boukou, boukou de refleksion, avek boukou de bann non, et cetera. Nou donn osi, depi 1979, konbien dimoun inn mor dan prizon. Ena enn case, zot pou trouve, de pran depi Victorine Serge Louis, e la nou bizin salie Lalit, ki gard touzour enn pozision de prinsip lor sa bann kiksoz la. E nou repran seki sertin par Lalit e anmemtan par nou prop bann informasion ki finn gagne dan bann dimoun ki mor ladan, biensir, ena Kaya an 1999 ki mor isi mem dan Alcatraz. E semenn avan, ti enn dimoun ti mor dan Alcatraz ankor. E sa osi bizin ferme, parski li pa conducive pou gard dimoun kouma bizin laba. Nou donn ki bann dimoun inn dir, ki bann dimoun inn mor. Nou dir osi, li bon kone lafer Permes, kot dimoun inn mor. Nou dir osi kouma met planting e kifer nou pe propoz body worn camera. Nou dir osi, nou dir ki dan lafer de, par exanp, ki ti arive dan lafer Toufani, Iqbal Toufani, ki devan lakour intermedier perdi, DPP fer lapel, 3 an inn gagn depi lapel di DPP lor kestion de tortir. Pa 1 an, pa 2 an, 3 an pankor rann zizman. Li inportan. E se pou sa rezon la, se pa ena nanye kont X ziz, Y ziz, Z ziz. Se pou sa rezon la ki nou pou bizin demin o pouvwar, pa anbet dimoun. Nou pou bizin lezifere pou ki bann zizman tonbe dan 3 mwa ou bann case difisil, li tonbe dan enn maximum de 6 mwa. Donk, sinon, bann kamarad, nou pou parey, dimoun pou vinn get nou, pou dir nou, gave, mo'nn vinn la, mo'nn pey enn avoka, avoka pa'nn fer mo travay, ou si inn fer mo travay, pe kontign zwe avek nou. Donk, nou donn lexanp kler, seki pou bizin fer, ena bann sif ankor, Nou'nn donn zot osi bann kronolozi, bann diferan proposals ki nou'nn fer a la paz, sou proposals ki bann paz inn fer pou anpes bann kiksoz. Me ena enn zafer ki nou'nn fer osi, lor freedom of expression, e mo le terminn lor la, parski se le sant mem de ki nou'nn fer. Lor freedom of expression, nou pe dir nou ki aktielman, li'nn diminie dan pei. Kouma li'nn diminie dan pei? Dimoun inn gagn per. Kouma dimoun inn gagn per? Parski sinp. Nou pran bann dimoun ki koze. Zot inn trouv zot, boukou ladan inn trouv zot ferme. Boukou dimoun ki ladan, nou donn nou enn dat. An novam de lane avan, nou ena, lane dernier plito, sorry, nou ena Nawaz Noorbux, 10 novam 2022, Nawaz Noorbux, Jean-Luc Emile, Alkiz Ramdin, Balkrishna Konai, donn enn lanket a la stasion de Pope Hennessy, ki zot inn et menase par X dimoun, Y dimoun, Z dimoun. Me depi zordi, pa ena nanye. E sa bann dimoun la idantifiab. Sa bann dimoun la koni. Parey kouma Nando ti et menase devan tou dimoun a Ganga Talao, me depi zordi, personn pa'nn arete, pa'nn pran mem lanket avek zot, pa'nn ena okenn idantifikasion. Donk sa, se enn zafer kler e net. Aster la, sa bann dimoun la kontign menase. E pa selman zot kontign menas bann zournalis, freedom of expression, nou gagn le Premie Minis mem vinn dir ki bann zournalis se bann manm de la mafia. Premie Minis vinn dir sa, zot dakor ou pa dakor? Li'nn dir. Me pena okenn lanket ankor, li pa mem al donn lanket, li ti la, se enn Premie Minis ki ena informasion. Li ena laparey Deta avek li. Tou laparey Deta, li ena informasion X, Y, Z. Enn Premie Minis bizin azir, ouswa al donn enn deklarasion an bonne et due forme e dir A, B, C, D, bann la avek lamafia, zot pe manipile, zot pe fer ladrog rantre, zot pe gagn larzan. Manti. MBC TV inn vinn plis ki zame enn zouti gouvernman. Kan Nando Bodha ti demisione depi gouvernman, zot kone ki kalite malpropte zot inn rod pase, dan kalite zimaz zot inn rod pase. Kan nou'nn arete, kan mwa inn arete, fini gro, gro, mo foto ti mete gro, inn arete. Landime, kan DPP tir case, pena nanye ki mete, pa retir nanye, apre ki inn akiz ou de tou sort kalite mo. Raouf Khodabaccus ferme informasion, kan large landime, pena informasion, li'nn ale mem enn seri koumsa. Cyber City, Cyber Security and Cyber Crime, nou analiz li ladan, ki li done, sa lalwa la, e kantite danzere. Kone ki fer li danzere? Seki ou'nn trouve kot Dave, se vol. Vol kapav ki nou pe dir nou et maniganse par bann dimoun de Leta. Anba lalwa cyber security, ninport ki dimoun kapav al donn enn deklarasion e li dir dan sa deklarasion la ki li santi li an danze. Li dir li santi li harm, li kapav ena, li santi li pou et viktimize, pou et gagn bann problem. Li pa neseser dir plis. E lapolis kapav mem sezi, e Raouf, tande la, bann la vini sezi tou kot twa. Zot sezi tou laparey, zot ale. E sa, mwa, mo pe dir li, pou mwa, sa pou servi par Leta pandan kanpagn elektoral. Pena zes. Pou rant kot X, Y, Z. E imazine kan inn pran enn computer, kan ou pran ou bann laparey la, e kan fini, letan ou remont li, tro tar pou lager. Ou kapav seye, me li pou difisil. Anmemtan, ou ena case ete. Phone tapping. Bann kamarad inn bliye ki le phone tapping, kouma dir, zordi nou pe viv avek. Tou dimoun dir, pa koz lor la, zot inn mank koze. Al rod enn minis gouvernman mem la, al rod Bobby Hurreeram. Bobby Hurreeram, mo konn li bien, ti enn manm dan Mouvman Repiblikin. Li fer mwa onte enn tipe. Me selman, me si li koz ar mwa, mem pou koz ar mwa mo leta de sante, zot per. Ena misie koumsa, per pou koz dan zot biro. Parski le telefonn pe tap, pa selman pou bann politisien, sirtou pou bann lekip extra-parlimanter, mo pe dir politisien, pa pou bann dan Lasanble, parski dan Lasanble, se bann dimoun ki fer fim, fer sanblan. Nou, nou pe zwe le veritab ze. E mintnan, seki inportan, e nou pe donn linformasion, ki ti enn moman done, zot rapel, ti pou amenn lalwa pou fer enn filter. ICTA. Presion popiler, nou zwe enn gran rol ladan, gouvernman inn kile. Me selman sa laparey la inn fini rantre sa, bann kamarad. Laparey la pe servi sa. 100% laparey la pe servi e nou met li dan nou rapor ki li pe servi e li pe vey tou dimoun. E nou ena, nou dir, nou ena reasons pou believe ki bann azan de gouvernman pe itiliz sa filter la e nou donn le case de Mamère dan Lafrans ki dir sa zafer la pa posib. Lot zafer pli grav, bann kamarad, se otosansir. Otosansir, bann propriyeter radio, bann propriyeter lagazet, pe koumadir dir zot bann zournalis, pa tro tap lor la, pa ekrir lor la, parski lor la, si to ekrir, nou pa pou gagn piblisite, nou pa pou gagn loan ar labank, e zordi, li enn zafer kouran parmi lapres, e bann manm de lapres pou retrouv zot, seki nou pe dir, e bann kamarad nek ena pou gete, kan sertin inn pran sanksion kont lot, zot pou nek ena feyte lagazet, zot pou trouv State Bank pe rekoumans donn piblisite, Air Mauritius donn piblisite, lezot donn piblisite. Nou ena plis detay ankor. Metro Express donn piblisite, nou trouv li, nou ena informasion. Napa dir nou, me nou, nou ena enn kestion de prinsip. Enn kestion de prinsip ki fer nou bizin dir li, parski si nou pa dir li, tann nou ti pe koz laliberte de lapres, sans une liberté, la liberté pour réfléchir, Rosa Luxembourg, sans une liberté illimitée de la presse, difisil pou fer le soz. Donk, pou redir bann kamarad ankor, nou'nn dir ankor, Madam Daniella Police inn koz lor la, se preventing access to social halls, public gardens, public roads. Parti Travayis pa pe gagn vakwa, inn fer enn tam-tam terib. Koumadir dan zot kad lor la. Nou, nou pa'nn gagn bann hall dan Curepipe. Nou pa'nn gagn bann plas dan Rose Hill. Nou pa'nn gagn bann plas dan Port Louis. Zot tou, lapres fer koumadir li pa tande. Sorry, bann manm lapres, parski inportan nou dir li, parski demin ler le konba pou ete, napa fer sanblan zot pa kone, parski kan pou tous zot, se inikman nou ki zot pou trouve pou kapav defann zot. Malgre zot pa kouver nou, malgre zot fer koumadir pa existe, me nou, nou pou lager pou zot gagn sa drwa la, e pou sa drwa la kontign et prezerve, parski nou krwar dan laliberte de lapres, nou krwar dan laliberte de freedom of expression. Donk, tousala. Nou koz osi le criminal defamation ki pe itilize par le gouvernman. Zot kone criminal defamation, bann pei modern, inn dir pou tire sa. Ti ena enn rapor ki ti fer par, mo ti Attorney General, ti dimann pou ekrir enn rapor par enn gran avoka. Avoka la, ti Geoffrey Robertson, ti enn rapor ki dir criminal defamation bizin tire. Amenn sa devan le kabine, Ramgoolam refize. Apre li gagn beze ansam, li pou gagne. Erezman, li ti dakor avek mwa pou ki lakour zwenn samdi, dimans. Si napa samdi, dimans, se sandan. Donk, bann kamarad, seki nou pe dir, contempt of court and scandalizing the court, zot kone, li enn pouvwar preske regalien. E alor ki le Privy Council limem, li dir dan lafer Dwarika, ki bizin omwin ekout dimoun la. Pa kapav, koumadir, dan tou zafer pa ekoute, contempt of court, avoy dimoun la dan prizon. E boukou ti dimoun pe gagn problem lor la. Donk, enn seri ki nou dir ladan, e nou remet nou angazman. Nou pa koz Freedom of Information Act ladan, bann kamarad. Freedom of Information Act, ena manm, ankor enn fwa, ena dimoun dan Moris, mem bann observater, li dir zot Freedom of Information Act, zot dir, be tou parti pe koz sa. Nou dir zot, José mem ankor inn dir li, abe tou parti kapav koze, me ki parti inn prepar enn lalwa avan vinn dan pouvwar? Zot dir, be personn. Me kouma ou kapav dir ou observater, gran observater de la soz politik a Moris, ou ena enn refleksion sosiolozik, ou ena enn refleksion sikolozik, ou ena enn refleksion, Bondie kone ki refleksion zot ena ankor, sisik, sisik, sisik. Me selman, zot pa mem kone ena plis ki enn an mintnan ki nou pibliye le Freedom of Information Act avek tou so seksion pou latransparans, e nou explike kouma pou fer li, e nou dir bann kamarad, e par exanp, access to publication mechanism scheme, automatic mandatory publication, nou ale mem ki ete, e nou dir ki set lwa, act to bind the state. Nou propoz tou seki panse lor la. Eski zot kone ki an Amerik, par exanp, apre sa kelke tan, 10 an, 20 an, inpe, ou gagn tou dokiman CIA? E la enn zot pe prezerve la, resaman ena bann deba, Mexik inn sanze, deba eski ena, inn gagn bann aliens ou non. Eski bann masinn aliens? Lamerik fek koumans le deba parski a enn moman done, Prezidan Obama dir sirman ena, e li ti aksepte ki ena enn inite, ena enn inite an Amerik ki gard sa iltra sekre. E la, Mexik fek dir ki zot pe amenn mem so, kouma sa apel, so parlman, inn koumans donn bann informasion ki inn gagn bann lekor. Ena dir kapav li pa vre, me ki zot dir ki kapav existe. Me seki pou dir zot, seki lor pou nou, nou dir kabine, ladesizion, li inportan sa. Ladesizion di kabine bizin konfidansiel pou kapav gard indepandans bann dimoun dan zot refleksion, zot desizion, pou pa vinn prizonie bann lobi. Wi, vre pa vre? Me selman, dan 20 an, bizin kone, eski Rama dan kabine, li koz enn langaz, deor li koz lot langaz. Bizin kone, eski tou seki nou pe dir la, nou pe dir lor bizin konpanse, bizin retourn later, bizin fer bann sanzman o nivo prizon, bizin fer bann sanzman pou bann vie dimoun, bizin sa zafer ki nou apel inportan pou bann vie, okip bann vie, okip bann zenn, la, 12 000 lakaz bizin aranze, ki pa difisil, nou, nou dir pa difisil, amwin to anvi kokin larzan. Tou seki nou pe dir. Me selman, dan 20 an, pou kone. Lerla ou kone, se pa ou bizin met stati pou sa dimoun la, ou bizin kraz so stati. Parski ena dimoun ipokrit ladan, pa krwar sa, hein. Ena dimoun ki ou pa krwar, ki koz enn lot langaz deor, sosio-kiltirel, koze, tou sa. Me andan kabine, li linvers. Vre pa vre, Nando? Kifer mo ti fer lapel avek Nando? Parski bann informasion ki nou ena, mo kone ki li sinser. Si pa ti sinser, mo ti pou avoy Nando enn gran promne, pena zes sa. Bann ki konn mwa kone mo labous kouma ete, mo ti pou avoy enn gran promne, pa ti pou dir pa dan gran miting Avengers, mo ti fer lapel a Nando. Ki rezon Nando, ki rezon pa lezot? Ki rezon dan miting Avengers, dan La Louise, fer apel enn sel dimoun? Pa ti ankor ena, pa nou zwenn mem Nando. Pa kouma dir nou zwenn Nando, dir, "To kone dan miting mo fer." Zame. Vre pa vre? Me parski nou pe, li inportan, kouma mo dir, inportan pou kone, lerla zot pou al kone si pou garde, pou tir li, pou al kone ki Nando inn lev sa size Kistnen. Mo ti pou gard sa pou kanpagn elektoral. Me mo'nn tir li pou zordi mem. Me ena ankor informasion pou dir. Donk, ena duty of the cabinet secretary, zot trouve. Nou'nn fini kouver sa. E kan nou'nn rann sa piblik, nou'nn rann sa lane dernier, avan dip, e zot pou kote ki nou dir. Paragraf 60. Commission on the Prerogative of Mercy. Nou fini dir ki bizin vinn piblik. Ou pa kapav, ou deside ou la, ou ki ou ete Bondie ou, ou deside kisannla pou gagn, kouma apel sa? Pou gagn gras, ena pa gagn gras, ena gras, e gagn sa dan trankilite, trankilite. E depi zordi, pena informasion komie dimoun inn gagn gras, inn gagn bes de santans, inn gagn lezot. Kifer? Donk, seki nou pe dir, bann kamarad, nou leta de la demokrasi, kouma bann kamarad inn dir, inn sit Vedem, e ki dir ki nou pe pik tet, nou pe tonbe, me si nou pa dibout, si Linion Moris pa dibout, si Linion Moris ek sa bann manm, ek listwar deryer bann diferan group ki nou zwenn ansam, si lezot pa zwenn nou, eski zot panse ki pou ena sanzman? Eski nou, nou poz nou mem kestion onetman, eski nou panse pou enn segonn, nou met Ramgoolam, nou pou ena pansman? Nou pa pou ena sanzman ni pansman, parski kan Ramgoolam pe fer koumsa, pe gete koumsa, dimoun dir li pe get lorizon, li pe get zis sounouk, bann kamarad. Sorry pou servi sa lexpresion la, sa pa kapav bann dimoun ki pa serye pou vinn anbet nou. Pa kapav. Hein? Non, pa dir, ah, sounouk, kouma dir. Hein? Wi, sa enn lot. Mwa, mo pe koz titchoundol, titchoundri, sa ki mo pe koze. Nou, nou bizin bann dimoun ki sorti dan vant lepep, ki konpran problem lepep, pou amenn bann sanzman an profonder. Li pa posib ki tou seki zot lir la, mo pou invit bann kamarad de lir, nou pou invit bann kamarad lezot parti, vinn diskit avek nou seki nou dir, si pa korek, pa korek, vinn diskit ar nou lor Agalega, vinn diskit ar nou lor Tromelin, vinn diskit ar nou lor nou teritwar ki preske 2.1 milion kilomet kare. Donk, kan pou diskit avek nou, dimoun pou kone kot ete, kot pa ete. Lor demokrasi, lavey parlman zwenn, Nando pou anons li apre, nou pou fer enn aktivite kot nou pou koz komie kestion pa'nn reponn e ki nou, nou propoze Lasanble Nasional so rol pou ete sou enn gouvernman. Avek detay, parey kouma nou prezante isi. Donk la, mo ena loner, mo pres asize, mo fatige, donn sa kopi la sinbolikman, ti parski kamarad la deza kone, a Nando, ki osi lider du RM, enn pou le Ver Fraternel e enn a José pou LPM limem. E mintnan, aler ki mo pe koz ar zot, nou kamarad Dave Sunnasy, ki enn seviy ouvriyer, ki'nn gagn vol kot li, mo enn kamarad ki'nn perdi, ki met boukou zafer, tre sagrin. E kamarad Dave pou fer le neseser avek nou kamarad Matthew, ki enn piti extraordiner, enn zenn om extraordiner, hein, enn zenn om marye, pa grav, hein, ki extraordiner, pou fer de sort ki tou lagazet gagn li taler. Matthew inpe ankoler ki mo'nn dir enn zenn om marye, e Mathieu, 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 Mathieu. Donk, pa Matthew. Donk, tou kamarad ki la, mersi ki zot inn ekout mwa, me mo redir enn zafer, kamarad Nando e kamarad polis, dimans, nou ena enn lot tip daktivite. Dimans, se enn aktivite internasional. Savedir bann kamarad invite internasional pou partaz ete. Me nou bizin koumans aler. Li inportan nou koumans aler, lapres osi bizin vinn aler, nou pa pou tarde, parski enn zafer lor Lafrik, relasion avek lezot parti politik, e de mem osi, le Ver Fraternel pou ena bann invite internasional, parski nou krwar dan enn sel planet, sa planet la, lapel laplanet ble, e se pou sa dan dokiman de 2021, nou koz enn lot zafer ki mo anvi repet li pou bann kamarad ki pa kone, se ki le drwa a lanvironnman, e nou koz ladan, zot pou trouve ekosid, human dignity, e nou enn de bann premie ki koz pou introdwir ekosid dan nou konstitision e dan nou kod penal. Mersi, a la prosenn fwa, si Dieu le veut.